നമസ്കാരം, ഞാൻ ഗോപകുമാർ. വെൽക്കം ടു M4 Maths. കോംപ്ലക്സ് ഇന്റഗ്രേഷനുമായി ബന്ധപ്പെട്ട പാർട്ട് 16 വീഡിയോ ആണിത്. പാർട്ട് 1 മുതൽ പാർട്ട് 15 വരെ കണ്ടതിന് ശേഷം പാർട്ട് 16 കാണാൻ ശ്രമിക്കുക. കോണ്ടോർ ഇന്റഗ്രേഷൻ ടൈപ്പ് 2മായി ബന്ധപ്പെട്ട ക്വസ്റ്റ്യൻസ് ആണ് ഈ വീഡിയോയിൽ ഡിസ്കസ് ചെയ്യുന്നത്. ഫസ്റ്റ് ക്വസ്റ്റ്യൻ: ഇവാലുവേറ്റ് ഇന്റഗ്രൽ 0 to infinity x square by x square plus a square into x square plus b square dx. Type 2 standard limit minus infinity to infinity f of x by g of x form ആയിരിക്കും. above real axis പോൾസിന്റെ ഇവാലുവേഷൻ ആണ് ചെയ്യേണ്ടത്. f of z is equal to x square z square ആയിട്ട് എഴുതാം divided by x square plus a square z square plus a square into x square plus b square z square plus b square. Poles are given by z square plus a square into z square plus b square is equal to 0. Z square plus a square is equal to 0. Z square plus b square is equal to 0. Z square is equal to minus a square. Z is equal to plus or minus square root of minus a square. Z is equal to plus or minus square root of a square, a square root of minus 1i. Z square plus b square is equal to 0. Z square is equal to minus b square. Z is equal to plus or minus square root of minus b square. Plus or minus square root of minus b square. Z is equal to plus or minus square root of b square, b square root of minus 1i. Z is equal to ia z minus ai into z plus ai. Z minus ib into z plus ib. Z is equal to positive ai and z is equal to positive ib lies above real axis. ഇവിടെ രണ്ട് പോൾ ഉണ്ട്. ഒന്ന് z is equal to ai, ഒന്ന് z is equal to minus ai. ഇവിടെ രണ്ട് പോൾ ഉണ്ട്. z is equal to positive bi, z is equal to minus bi. Z is equal to ai and z is equal to bi lies above real axis. പോസിറ്റീവ് സിംഗുലാരിറ്റീസിന്റെ റെസിഡ്യൂസ് കണ്ടുപിടിക്കുക. ഇത് രണ്ടും ബിലോ റിയൽ ആക്സിസ് ആണ്. f of z is equal to z square divided by z square plus a square into z square plus b square is equal to z square by z square plus a square z plus ai into z minus ai എന്ന് എഴുതാം. z minus ai into z plus ai. Z square plus b square z minus ib into z plus ib എന്ന് എഴുതാം. z minus ib into z plus ib. z is equal to ai യുടെ റെസിഡ്യൂ കണ്ടുപിടിക്കണം. ഇത് സിമ്പിൾ പോളാണ്. സിമ്പിൾ പോൾ ആയതുകൊണ്ട് റെസിഡ്യൂ കണ്ടുപിടിക്കുന്ന ഫോർമുല റെസിഡ്യൂ z is equal to a f of z is equal to limit z tends to a z minus a f of z. Residue z is equal to ai f of z is equal to limit z tends to a tends to ai z minus ai into f of z. F of z z square divided by z minus ai into z plus ai z minus ai into z plus ai z minus ib into z plus ib z square plus b square എന്ന് എഴുതാം. z minus ai യും z minus a യും കൂടെ ക്യാൻസൽ ചെയ്യാം. is equal to z ന്റെ പ്ലേസിൽ ai അപ്ലൈ ചെയ്യാം. ai whole square ai whole power 2 divided by z plus ai. z റീപ്ലേസ് ചെയ്യുക, ai അപ്ലൈ ചെയ്യുക. ai plus ai plus ai 2ai into z square plus b square. z replace here
ai apply ചെയ്യുക. ai whole square plus b square is equal to a square into I square minus 1 divided by 2ai into ai whole square, a square I square minus 1 minus a square plus b square. First residue is equal to aയും aയും കൂടെ cancel ചെയ്യാം. a by 2i into minus plus a square minus into plus minus b square. അടുത്ത സിംഗുലാരിറ്റി z is equal to ib. ഇതിന്റെ റെസിഡ്യൂ കണ്ടുപിടിക്കണം. ഇതും സിമ്പിൾ പോളാണ്. ലിമിറ്റ് റെസിഡ്യൂ z is equal to a f of z is equal to limit z tends to a z minus a f of z. Residue z is equal to bi f of z is equal to limit z tends to bi z minus bi f of z. F of z square by z minus ai into z plus ai, z square plus a square എന്ന് എഴുതാം. z square plus a square into z minus ib into z plus ib, z minus ib into z plus ib. Limit z tends to bi, z minus ib കൂടെ cancel ചെയ്യാം. z square z bi കൊണ്ട് replace ചെയ്യാം. bi whole square z square plus a square, z replace ചെയ്യുക, bi apply ചെയ്യുക. bi whole square plus a square into z replace ചെയ്യുക, bi apply ചെയ്യുക. bi plus bi 2bi is equal to b square I square minus 1 divided by 2bi into a square I square minus 1 minus b square. Second residue b കൂടെ cancel ചെയ്യുക. minus b divided by 2i into a square minus b square, a square minus b square. By using Cauchy's residue theorem, integral minus infinity to infinity x square divided by x square plus a square into x square plus b square dx is equal to 2 pi I into sum of residues r1 and r2. 2 pi I into r1 first residue a by 2i into a square minus b square, a by 2i into a square minus b square plus r2 minus b by 2i into a square minus b square minus b by 2i into a square minus b square. 2 pi I divided by denominator 2i common under 2i into a square minus b square common under a square minus b square into a plus into minus b. 2 കൂടെ cancel ചെയ്യുക. i കൂടെ cancel ചെയ്യുക. pi by a square minus b square a minus b into a plus b into a minus b. a minus b cancel out. Result pi by a plus b. Integral minus infinity to infinity x square by x square plus a square into x square plus b square dx is equal to pi by a plus b. ഇവിടെ ക്വസ്റ്റ്യനിൽ തന്നിട്ടുള്ള ലിമിറ്റ് 0 to infinity ആണ്. ഈ ലിമിറ്റിനെ 0 to infinity മാറ്റുമ്പോൾ 0 to infinity x square divided by x square plus a square into x square plus a square into x square plus b square dx is equal to pi by 2 into a plus b എന്ന് എഴുതാം. Final result pi by 2 into a plus b. Next question, evaluate integral minus infinity to infinity x square by x square plus 4 into x square plus 9 dx. f of z is equal to z square divided by z square plus 4 into
z square plus 9. ഇതും type 2 question ആണ്. Type 2. Integral minus infinity to infinity f of x by g of x dx. ഇതാണ് type 2. Minus infinity to infinity f of x x square g of x square plus 4 into x square plus 9 dx. Type 2 will above real axis poles വേണം evaluate ചെയ്യാൻ. Poles are given by z square plus 4 into z square plus 9 is equal to 0. Z square plus 4 is equal to 0. Z square plus 9 is equal to 0. Z square is equal to minus 4. Z is equal to plus or minus square root of minus 4. Z is equal to plus or minus square root of 4 to square root of minus 1 I. Z square plus 9 is equal to 0. Z square is equal to minus 9. Z is equal to plus or minus square root of minus 9. Z is equal to plus or minus 3i. Z is equal to 2i. Z is equal to minus 2i. Z is equal to 3i. Z is equal to minus 3i. Z is equal to 2i. Z is equal to 3i lies above real axis. ഈ രണ്ട് സിംഗുലാരിറ്റീസും above real axis poles ആയിരിക്കും. ഈ രണ്ട് സിംഗുലാരിറ്റി റെസിഡ്യൂ കണ്ടുപിടിക്കുക. രണ്ടും സിമ്പിൾ പോൾസ് ആണ്. സിമ്പിൾ പോൾസ് ആയതുകൊണ്ട് റെസിഡ്യൂ കണ്ടുപിടിക്കുന്ന ഫോർമുല റെസിഡ്യൂ z is equal to a f of z is equal to limit z tends to a z minus a f of z. Residue z is equal to 2i. Z is equal to 2i. F of z is equal to limit z tends to 2i into z minus a 2i f of z. F of z z square divided by z minus 2i z minus 2i into z plus 2i z plus 2i into z minus 3i into z plus 3i. Z minus 3i into z plus 3i z square plus 9. Z minus 2i cancel ചെയ്തു. Z replace here 2i apply ചെയ്യുക. 2i whole square divided by z plus 2i. Z replace here 2i കൊടുക്കുക. 2i plus 2i 4i into z square plus 9. Z replace here 2i apply ചെയ്യുക. 2i whole square plus 9. 2 square 4 I square minus 1 by 4i into 9 I square minus 1 2 square 4. 4 cancel ചെയ്തു. minus 1 by I into 9 minus 4 5. First residue minus 1 by 5i. Second singularity z is equal to 3i. R2 is equal to residue z is equal to 3i. F of z is equal to limit z tends to 3i z minus 3i f of z. F of z z square divided by z minus 3i into z plus 3i into z square plus 4. Z minus 3i z minus 3i കൂടെ cancel ചെയ്യുക. Z replace here 3i apply ചെയ്യുക. 3i whole square. 3i whole power 2 divided by z plus 3i. Z 3i. 3i plus 3i 6i z square plus 4. Z replace here 3i apply ചെയ്യുക. 3i whole square plus 4. 3 square 9 I square minus 1 divided by 6i into 4 3 square I square minus 1 3 square 9 is equal to cancel here 3 2i minus 3 divided by 2i into
4 minus 9 minus 5. 3 divided by negative into negative positive. 5 into 2i, 10i. Second residue 3 by 10i. By using Cauchy's residue theorem, minus infinity to infinity, x square by x square plus 4 into x square plus 9 dx is equal to 2 pi I into sum of residues R1 and R2 is equal to 2 pi I into first residue minus 1 by 5i minus 1 by 5i plus second residue 3 by 10i. 3 by 10i. 2 pi I divided by I common edukka. I into 3 by 10 minus 1 by 5. I യും cancel ചെയ്യുക. 2 pi into LCM 10 3 minus 2 by LCM is equal to 2 10 cancel ചെയ്തു. 3 minus 2 1. 1 into pi divided by 5. Final result pi by 5. Thank you for watching.